Nah hinaholongan damang dainang hita salutna begiot tamahatan di debata mangatoi do mamakuling hita di parminggot tadi bagas satikyon alani jumulo mahita martangiang. Dami ni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti mangarajaya te dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus tuhatai. Pangatoi do pamakuling yomi di hami ale Jehovah debata manami ido si pargogo di hami di nama dalani arari ningulu nami atong di nama katai ho di tonga-tonga nami takasma to di porbadia mangukap hasil tongan ni hatam di hami jala ditogu-togui mahami marhapor syaun di nama jalo hami sya kasih tongan ni hatam atong nga mangarade rohado pikiran nami pakulingi mahami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Hatani debata mangatoi dot mamakulingi hita di parminggot tadi bagasa tikyon begiotama sian Jesaya bidu 35 ayat 4 sahatu 10. Jesaya bidu 35 ayat 4 sahatu 10 tatangi homa songonon padok nadisi. Dok hamuma tuaka parroha natahuton pirma to dimuna unang hamuma biar idama debata munai ro martubol hondo hot mamaloson rodo ibana tongon paluahon hamu buhaan nama disi mata ni halak nama pitu jala marbinege bahenon na pinggol niaka na nengel marhajingjang marisi halak na papang songon ursa jala mariaya dila ni halak nangungu ay marbuhal-buhal ma aka aek di halongonan jala sungai di adaran jala tano hasang situtu gabe tao jala tano bakal-bakal gabe parmualan aik diinganan pangulunan ninaga naselaun tubu arung dohot tolong adong huhu disi dalam balobung dohot dalan nabulun natargoar dalan nabadiyah dan jadi mamolusyani halak naramun jalana sidana punasa manangise na madalani dalani gariakan auto dang tagamon lilu. Dangadong di sisinga jalan nasotu pa boluson ni binatang panoro manang jupang disi jolma aka na pinalua mardalan disi jadi mulak masogot halak aka na pinalua ni Jehovah jala mariaya rotu Sion jala halas ni roha saling bilingna di atas ulu nasida dapotan hilas dohot las ni roha nasida alai maporus ma anggo arsak dohot hoi hoi ido sahatna salom nah hinaholongan damang dainang hita saluhutna ha anggina pinaribut horasma di hita saluhutna pinuji madebata disudi dengan dibasana ng satotong mga sidot magkaholong hita ay dak kajojora kita saluhutna pabahenan di Tuhani na mga lehon do aka na mga mangusehon pasu-pasuna di bagasan nguluta. Amin. Pangatoyon na do pamakulingon na totu paposorohat tamay di namadalani ari-ari ni nguluta. Songon na ni hatahon na di minggu tadi bagasan tikyon minggu 5 September 2021 tongon di Pasapulopaton dung Trinitatis. Takas di dok margogo maho di roham unang mabiar margogo maho di roham unang mabiar kuatkanlah hatimu jangan takut kuatkanlah hatimu jangan takut akadamang doho dainang padohani pasti mabuan semangat naik baru patubuhon gairah di bagasan nguluta ala pangatoyo do pamakulingon na marhite parminggota namadog kuatkanlah hatimu jangan takut di hatiha naung borat tadalani ari-ari ning ulutai dina gudang aka si pikirani dina rongom aka hamauloni di naung taida aka ragam ni aka hasusani debata madog tu hita di bagas hatikyon kuatkanlah hatimu asa unang hita madili asa unang gabi dauk roha doho pikiratai ala ni aka namasa nasoson di jolota kuatkanlah hatimu pirma todim
Pirma to di margogo mahwa kadamang doho denang molo penunga terbayang molo penunga adong namasa manang ditongon di bagasa tikyon topet madalani hamauloni mangadupi si pikirani naro aka parukiloni namasa ilu doho tumatangisi. Tuhan katakan, kuatkanlah hatimu. Pirma todim, jangan takut. Unako mabiar. Debatado mandokonia kadamang doho dainang. Debata mangatoy do mamakuling hita unako mabiar. Ay di boto debata memang retes do jolmai. Delata kuho do di bagasang ngoluta terbatas do nakita. Jala gudang nama bek kita babiar biaha to doho lomos doho tahutan di bagasang ngoluon di boto debata doi. Alani debata mangatoy do mamakuling hita kuatkanlah hatimu. Jangan takut. Molo debata mado jangan takut karena dialah yang berkuasa atas segalanya. Di bawah kuasanya tunduk segalanya. Apa yang kamu takutkan? Ahana ni habiar homia kadamang doho denang ditoru ni huaso ni debata doi sakka babahata di baitu hatai manonggahi tunduk doi. Alanya kadamang doho denang debata namar huasoi nuaing madok tu hita tu sudi hita akka parroha na tahutoni sokon nani dok na diayat opati dok hamuma tu akka parroha na tahuton pirma to dimuna asa molo parroha na tahuton doho nuaing kadamang doho denang asa molo tongon nuaing dibahas di bagasan na tahutoko alanya kana masa di portibion isarani sudedo hita nuaing tahuton nati kadamang doho denang dibaen marabulun ala ni kopi sapulsei rasira ra di bagasa tikon sai songon naso adong dope ujung na berengot atik pe ya akadamang doho denang di piga-piga akainganan nuaing lemmoru alai begi tabegi dotong nang diaka iganan nasing justru lam meningkat. Tentu sada hal nama mabiar do ini yang di bagasa ngeluta. Jala dampak ni pe mabain adong aka ancaman doho tahu tak kita di bagasan ngulutak. Saherana sodong do peta bereng titik akhir. Taringot tu marabulu ni. Alai pakor honna nunga lam gudang sukun di bagasan nguluta adiga dosai buhana mabahenok kumadalani hari-hari ni ngulukon. Tentu sudinai mabek kita tahuton. Alai las marohab hehe maho bangkitlah Bapak Ibu Saudaraku karena Tuhan berkata saat ini kuatkanlah hatimu pirma todim molo didok pirma todim molo alak bataki ijoput parbue piri patoguhon rohata molo naing madalani sidalana kita molo naing majalo si jalon akal lasni roha pei manang dung tabulus akasi tauno do par kilo pei dibayat tu hita pirma todim ninna sada pakirimo doi jala tung takas doi lau patoguhon rohata mangalehon semangat naik baru alanya kedamang do denang Tuhan madok iko pasahaton ni panurang Jesaya mei tu bangsa Juda tu akka halakna marroha tahutoni ikon sahat hatai madok pirma todim unang hamu mabiar ida made batamunai romar tubolhon dohot mamaloson rodo ibana tongon paluaho kamuna debata nasokal nabadia namarhuaso di atas ni salhut ro ibana paluahon idoa kadamang doh denang alasan madok unang ho mabiar asasya dia doho naing paluahon ni debata manang boy ahado nuaing biarmi ahado na mengancam ahado nama bekolomos ahado nama bekotahuton akadamang doh dena radido Tuhani paluahoko siani ido takas di ayat opati om mana perjulu sian jamita yate begiota radido tuhatai lau paluahoni tongon tu bangsa Juda di hatehe akadamang doh dena ada ketakutan yang begitu berat dialami mereka sampai pola di dok nasida songon naso margol lebe tanganna ngadauk be tangan naik dang hot be si majojak nai nunga be teluk
ala ni biar dohok lomos nunga kahitir jala godoran nasida ala hehe jala bakit asur gabi bangso nabulun jala nagugo di hati hai. Sementara ada ancaman atau ada tekanan, ada penderitaan yang masih terus membelenggu kehidupan orang Juda dari Babel ketika itu. Alanya kadamang dohok dainang si taono di Babel dang rasai dope alai nungaro ancaman na balga muse dina hehe bangso Asur di bagasan gogo dohok di bagasan habal gaun. Alanya kadamang dohok dainang akahi terbangso Juda tahuton jada lomos nasida ido panelo parrohana tahuton nasida di hati hai. Alanya kadamang dohok dainang Tuhan madok permatodim unak kamu mabiar aina rono debata munai lau paluahon hamunin debata do paluahon debata nang paluahon dang bangso Babel dang Asur nang paluahon asa dang adong labana mangido gogo mangido pangurupiot tu nasida alai tu debata do mangido pangurupion dan dikatakan di sini Bapak Saku Allah sendiri yang berinisiatif, dia yang berprakarsa akan datang membebaskan dan melepaskan. Alanya kadamang do nang molo bangsa Juda di hati hai ditatap debata biar dohot lomos ni rohana sidai diboto debata nama benasida biahatoni gabe didok ro ibana paluahon ibana sadiri martubolhon jala ibana sadiri natakas laho mabuan nasida marnida tu halongangan ay debata neng mamaloson akka hajahaton yako bangso nasing tu bangso Judai. Alania kadamang dohok denang holan tu debata sabing maho mangalu-alu jala ibana ma haposi ay ibana do natuk paluahoko sian saluhutna nama beko mabiar dohot bo bonosani. Akadamang dohok dainang sudi hitama karikoton hata pirmatodim. Dokma molo tu bangsa Juda doko kosong oni Tuhan tua upe dokoma pirmatodiku. Dokma di bagasar roham jala pangido me tu debata bae ma pirtodiku ale Tuhan dina madalani ari ningolun dina godangin waing akasi taonon dina godangin waing akamara dina songgopin waing marabolo tu portibion. Dok may tuto hatay jala majadi hasitongan may diho. Dang Asur, dang Babel nama bekon waing mabiar. Alay dampak ni kopi sapulusiay dia kapacarian nagabe masohot parkarijuan naunggabe so aka parsikolannya nakon sesongon na abstrak, sesongon na ngambang. Ngolu-ngolu siganu parei sesongon na samar-samar. Idon waeng rasongon Asur, idon waeng songon Babel nama bembabiar ho di bagasang ngolumon. Ala itu hatai madok pirmatodim. Pirmatodim unako mabiar ay debata namarhuaso naso terbatas gogona naso terbatas wasona do madok tuho asa pirmatodim jala unako mabiar asa pangasahom ma ibana jala ibana ma haposi masih patu ibana ma ho ay holan di bagasan ibana do boy maporus biar mi. Ida masong opadok na itu bangsa Juda. Rode bata mabuan haluau ni. Naroma de bata lau patu papa malosoni. Ibadah sadiri martubolhon. Akasibahen hajahaton. Ibana sadiri manguhum akasibaen naroa tubang sonai. Alani didok akadamang dohok dainang di ayat 5 sahat tu ayat 7
Omma bagian na paduahon. Patupaon ni Jehovah maaka halongangan. Nasodung di ida ni mata. Nasodung di binege ni pinggol. Masa may benon ni Jehovah di jolo ni bangso Juda nang di jolo ni aka bangso nasing. Tuhan sendiri akan mencelikkan mata orang buta sehingga orang buta bisa melihat. Tuhan sendiri akan membuka telinga orang yang tuli sehingga bisa mendengar. Boy marbinege pinggol niaka nanengel. Jadi dangadong be aka natuk mangabati waso do hagugun ni debata. Jupang ma aka halongangani benon ni debata dingolu ni bangso Juda. Ima di ayat 5 sahatu ayat pitu debata patupa halongangan di bangsona. Alanya kedamang dohot nang nama saholonga kita di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Boto mada ngadong na sotar patupa debata. Dangadong na sotar patupa debata. Tiop may padohani jala haporsiay may. Idop ban na didok akan nengelipe ukapon nama pinggol na asa gabi marbinegi. Akan nama pitungipe ukapon nama si malolong na asa gabi marnida. Mata orang buta akan dicelikkan dan telinga orang tuli akan dibukakan. Alanya kadamang dohot denang ketika orang Yehuda, bangsa Yehuda mengatakan tidak akan mungkin lagi ada kebebasan. Tidak akan mungkin lagi mereka bisa lepas dari ancaman Asyur, dari perbudakan Babel. Alaya hamani dok Tuhan ya kadamang do denang pos maro hampir matodim, jangan takut. Aku akan membukakan telinga orang yang tuli. Buka oku manang si malolong niaka nama pitung asa marnida. Jala didok akadamang dohok denang. Jupang marisi marhajing jang mahala akan apapang songon ursa. Maria iya dilani halak nangungu. Ay marbuhal-buhal maaka aik di halongonan. Jala sungai diadaran. Jala tano hasang situtu gabe tao. Jala tano bakal-bakal gabe permualan ni aik. Diinganan pangulunan ni naga na sa laut. Tubuh arung doho tolong. Semua ini adalah hal ajaib yang akan Tuhan lakukan. Dan itu sesungguhnya Tuhan sudah pernah melakukannya. Maka ketika itu mengingat kembali perbuatan Tuhan yang telah dilakukannya kepada nenek moyang orang Israel ketika keluar dari Mesir. Asa paingot tomai dohot patoguhon sekaligus. Songon nang binani Jehovah tu akau puni bangsa Israeli nama bon haruar siam Mesir. Nama benak kahalongonan, halongangan di halongonani. Nama ngalehon nasi dari sipanganon naso aturaparon nasi dari halongonani. Naso jadi mauas nasi dari halongonani. Ai dewata tuk parohon aik mata mual. Di padang gurun, di padang pasir, di halongonan, boy ro mata mual. Boy di bakal-bakali ro aik. Dia darani ro aik. Ini karena perbuatan Tuhan. Asa ditogu-togu padohanido bangso Juda. Marningot saluhut nai naukea di patupa tuap punasida di namulak sian Mesir. Laos lo bisa ngonimu saya naik patupaun di debata. Mabuan nasida mulak tu Sion siap Babel. Asa saluhut na nasida mamereng halongangan do pabahenan di debata. Akadamang doho day nang boto ma, jala parahatopot ma. Saliding di bagasan haporsyaw na tuguho, majalo, makaporsyay hatan itu hatay, marniula hatan itu hatay di beko di bagasang ngulum, idaom mudo akka halongangan. Dakola tu bangsa Juda imasa manang tuala bangsa Israel, alay berengomu me kadamang doho day nang adidok di sada Korintus 2 ayat siya. Dihatahod dorisi
nasodung di ida ni mata, nasodung binegeni pinggol, nasodung hehe di rohani jolma, ido di parade debata, diakka namakka holongi ibana. Nasodung di ida ni mata, nasodung binegeni pinggol, nasodung hehe di rohani jolma, ido di parade debata, diakka namakka holongi ibana. Masa mediho, masa menang diau, masa menang dihita asal ma takas tahapor seai Tuhani jala gabe pirtodita dang modihod ditita togu hapor siota jala tung takas dang dibagasa biar behita ala debata nama dongani hita asa molununga debata dongamu di nama dalani hari-hari ningolung takas ingot ma apa yang tidak pernah dilihat oleh mata dan tidak pernah didengar oleh telinga dan yang tidak pernah timbul di dalam hati manusia, semua disediakan Allah untuk mereka yang mengasihi Dia. 1 Korintus 2 ayat 9. Masa mediau, masa medihita kedamang dohok daina. Jala berengot tamay nang di pardalanan di nguluta. Donot tama parahato potot tama halonga ngado pabahenan di debata di sadok nguluku ima dohonom. Alani pangasahom ma Tuhan unak koma biar jala unang mau ditodit pirma todim. Na patuluho na kadamang doho day nang sa jamita taon sen ayat 21 ayat 10 takas tabigi tajaha jala tapai hutihut di padona di ayat 21 ayat 10 debata mengukap dalan diaka na porsea debata mengukap dalan ibana mabahed dalani mabuan mulak bangsonai tu Sion songo juda na pinarbaga-baga ni debata buanon na mulak na sida sian Babeli togu-toguan na sahat na sida tu Sion jalan didok dalam balobung doi dalan na balga dalan na bolon na targuar dalan na badia dalan na takas may nasodong parmaraan ay dangadong singa jala dangadong si akapanoro sumisi doi dalani sian aka na mabuat tu haliluon didok gari naotope dang lilu disi ala debata mengukap dalan debata manogu-nogu jala debata sadiri patu pahon dalani dangadong disi singa dangadong disi aka binatang panoro dang jupang di sioni alai takasma jolma akan pinalua mardalan disi alania kedamang doho denang nama Allah kita di bagasan Kristus Yesus Tuhatai di parbaga debatado haluaon nya kajolma ni asian nai songot juda nai kopaluon na siya Babel mulak tu Sion hutani debata songonido naung di parbaga debata huhut naung pinapatarnay di bagasan Kristus Yesus Tuhatai ay Jesus itu mandok ibana do dalan dohot hasitongan dohot hanguluan dangadong nasahat tu amay iya somarhite sian ibana do dalan haluaw ni asa kadamang dohot denang dang lilu behalak na mardalan siad dalan hanguluan naong pinatupan ni debata di bagasan Kristus Yesus Tuhatai dangadong dalan na asing na buoy sa hatita tuamay molodang ala na pinature dohot na pinauli ni debata dalan dihita ima Yesus Kristus Tuhatai halak na mardalan di bagasan dalan na pinatupa dohot na pinauli ni debata didok disi masa mahalalas ni roha saling nilingna di atas ulu na sida dapotan hilas dohot las ni roha do halak na mardala disi jalama porus maarsak dohot nasa hui holan di bagasan Kristus doi masa holan di dalan na pinatupan ni debata jalan na pinauli dohot na pinaturenei doi jupang Yesus Kristus do dalan hanguluani
Alanya kadamang daud inang mardalam mahita di dalam na pinauli ni debata. Ay di bagasan dalam na pinature ni debata ido natuk mabuah kita sahatu Sion. Songo bangsa Juda mulak sahatu Sion. Ala ni dalam na pinature ni debata. Sion huta ni debata. Asa molo na yang dihita dalam kanguluani tiup ma Yesus Kristus. Jala-jalo huhut haporsai ihuton maibana. Tidak ada jalan lain untuk boleh menghampiri Bapa di surga selain daripada Kristus Sang Anak Allah. Dialah satu-satunya jalan sehingga kita bisa tersisih dari segala pergumulan dan persoalan yang membawa kepada kematian. Tapi kita akan kuat, akan mampu terhindar dari hal-hal yang mencelakakan kita. Dosa kita hui-hui, jalatung takas doi di nakin, dangadong disi singa, dangadong bedisi anggo, akka, binatang, panoro, ay nunga sonang behita mardalan di bagasan Yesus Kristus tuhatai, natuk patol hasol lakata sahat tu amai. Karena itu Bapak Ibu Saudaraku yang terkasih, di minggu kita hari ini, minggu 14 setelah Trinitatis, 6 September 2021 ini, semangat yang baru Tuhan karuniakan kepada kita. Lasti rohabulun di pasahat di batatu hita di bagasa tikion, marhite parminggot tahun. Di paingot tita, di ragamnya kana masa, di ragamnya kasih taonon, di ragamnya kana mabek kita mabiar, mabek kita biahaton doho tahu toni, takas di dok tu hita di bagasa tikion. Pirmatodim, kuatkanlah hatimu, jangan takut. Pos maroham, debata madonganiho, debata pamonakoko, rodo ibana paluahoko, sian nasa hagugutami, asatun takas mardalam maho di bagasan sonang niroha, jala do nasa hui-hui. Amin, martangi yang mahita. Mauliate madihuali jahuba debata amanami di pangatoyo do pamakuling yomi lampos marohanami di bagasatikyo duku bege hami hatami namadok asapir mato dinami unang behami tahuta jala unang behami lomos ay debata na marhuaso di atas ni saluhut tukpa tudukon nasabiar dohot lomos ni rohanami gabi mardalam mahami di dalam hati uroni di dalam nama nugu-nugu hami Tuhan nguluan sahat lakanami jaladang tarhahuan yakan mangabati hami be ay nunga sumisis yan akasinga dohot akka panoro alay sonang suharibo-ribuan mahami jalatung takas mahami marnida sodang hamuliaw mi di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin.